بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان زوجين وعلمه البيان، علمه ما لم يكن يعلم. أشهد أن لا إله إلا هو الواحد الأحد الصمد الفرد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالهدى رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، فمن اتقاه نجا. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا شباب اليوم، أنتم رجال الغد وأمهاته، ولا يصلح الناس أو ولا تصلح الأمة إلا بصلاحكم، وسعادة الدولة في صلاحكم. فلكم موقف في هذا الدين. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم فيما معناه: ما نصرني إلا الشباب وما خذلني إلا الشيوخ، أو كما قال عليه من الله أفضل الصلاة وأتم التسليم. أمر دمنا على تولا على ما الدنيا هنا تدي أني الكما هنا أمر من سباو تندو من سامل لوني دانفين بلا كولا كتانو كوسي من ساو ما كاكوي مالو عليك كادمدين دا كادمدين كسوفلا كامودا كامو كسوفلا كبا كادمدين كرا فرانفاسيالا كادمدين اللوني يافينا أنتم تو لون فلو hali sini ala dan karan kodo la antum mo lombi bi anga kodo lo kunu mo men tamini woltun to kalama ala le ka fe ada made na loni fena ada balen tun temen kalama ban sabaw le kanu to kaban ka seria man sa ula kele nyama akele ne sa no meni bato kaka akele ne fena ni dukulo ka meni bato kaka akele ne flanantala man sa me ma desro tem fana ni male sro ifana te fo yi nyoro ka fo kun ni bon ni ala bon nyona wala ma kun ni ala platita abadan o ala te
amra siriya mansa wala kilimbantiyama akileni kaban kasiriya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala la kirali ala la joni kemen kini ala bulu kanda ya kuta kudama kaina odi anuma alla kila ke akeni hina le bidan ke bela deninye kala ijo ka ansura hina kono ala mawle kadanye bana fura kwalla kila ke keni hina di momeni na kuma kam na la hina wulli maw no te menu ki bankilaro akela ken wuluma dalule di awuluma jankata le di ala ma anki zirama anye ala tarala kila dembani men ka konrobe anye konrobe dana anye ala tarala kifini nama ala mo kera alla kila kan sallallahu alaihi wasallam ala ma kifini nama kera alla kala bondo ngoluka ana dememba be ana ko blaba be hakwati alkamala bari maslamalu no boray anko folla ani laben nalu ande islam alanye anye islam alanye islam hakikala imana ala islam kuma yebo anda abara yake anna anye nike fana yake anna ekana dokia kibando made ile akane fola wati de la denna te ili barada kuno anye nike nyimati la ala islam tete foni sababe da faila ibu ke filana alanye isono mero ayi barada ku fana no akuma fana ila ba te braka ala islam jombi kwanye islam ala islam hakika irela anyan janto alaro ka fo alai an kono bena an hankilito alaro wati be ikera jamaro bamuna ni moment islam alanye ka lonko alaketi kontemola ila domani ila bilibili ba bela moment ba islam alanye otile ganyala alkamalon sini alama an ganyara kiyama bare malu man sabaye wele ila na qur'ana kono wati bela alanye islanye ima kame aya tabani no Allah kala tire aya men kana wati be aya kum folo al momen limenani alama al islam alanye islanye hakika irela alal jija ta kana soro fa soro ale rekulu badi ala wono ya anye ako aya grela alu molu al islam mari ya man sanen kaljan jamana la siyani kalbe boni moklen peliro mokele o dani kumpulo la ko muso dan ka fa yero ka banka dunya mumme la bo mo flawo fadiro ko islam man sabahu nya man saben ka uke o man sabali man saben ni bato kaka meni kilomanti kaka ko le sala singilu fananye ala lo ala susukela ala susufola ko ala yi alkono be mbale di abero ala wotal kontembola li abela ala man lo la nyuma kela ala man lo la nyuma fola aya kantola le ala yeslanye kele ni blanka aya grero al momen limenani alama al islam alanye ale kuma bere fo kuma meni dalafa ale fo kana ke kuma du fola di nalka sila alaye ka kuma nyuma fo alla barado ko ala do robe alnye al basila alaye ka kuma nyuma fo ala dal gilumu yafa alama angilumu yafara ako ni momenti kibla ala ko ka ala kuma kamina ka kira muhammad kuma kamina sallallahu alaihi wasallam ko tibra banganya la tu ganya te ganya nan ko fe ko tibra ganya osoro ala manganya ra alkamalon kini aya nin kilin na be ala nya silanya le iralana mbanya zara la nyon nawo ala nya silanya kilin la kuma e kunsina wolele e kunsina bi kutuban no ko wamba de man le mamene de mitendi atema ana musuma mbambade nu anya lo kafo demisenu wolle mo denin dibi bi mana alulle si kadodi me sinima na to wolle falanka to sinin kebaldi wolle ke to sinin ba musoludi bade masilamalu demisenu kwa ya lon kafo adamade ntese nyala mantoni ntese nyala teo po demise ya banyao te korbalu kanyi demisenu mani mo kasila manton sumena wolle odi ke korban le kanyi ul wotola lo riba al kala gane ke uno ifo no soro ko bratal beli demisenu ululle pisi koka dunya wanya sila ko ni
n'a fɔra k'olu man ɲi ni cɛkɔrɔba olu tɛ lomɛ na o kɔrɔ le k'a bɛ tiɲɛ n b'a ɲa lɔ mɔl la ɲa manton na ɲa o denmisɛn ne bolo a cɛman a n'a musoman jamana ye kɛ jamana kunnadiri o ye denmisɛn ne bolo a cɛman a n'a musoman n ba denmisɛn nin y'a lɔ k'a fɔ pilasi belebele le alulu bolo silamaya diina nin kɔnɔ silamaya ma ɲinɛ denmisɛn kɔ ɲasisi ma imam lakila kumakan mɛn sallallahu alayhi wa sallam ka denmisɛn na denmisɛnya ka a yira la y'a lɔn k'a fɔ ko fɛn min y'ale bolo a ɲɔn tɛ diɲɛrɔ hali lakila ko foyi m'ale ma dɛmɛ ko fo denmisɛnnin silamaya nin a nana kila bolo waati min na sallallahu alayhi wa sallam a tɛrɛtɛrɛya mɛn nɔ a tɛrɛ dɔ bɛrɛ mɛn nɔ ko ne nin k'a dɛmɛ ala la diɲɛrɔ k'a bɔ yɔrɔ k'o de kɛra denmisɛnnin de ko mɔ foyi fana m'a labila k'a tɔɔrɔya ko cɛmɔlu ba ale nana olu sɔrɔ na olu tɛrɛ fana ba landa kɔrɔkɔrɔ mɛn si la n'a tɛ bɛnna ala ma a da su wɔrɔkɔrɔ ni olu ka kɛlɛ daminɛ denmisɛn de k'i lɔ kira fɛ sallallahu alayhi wa sallam o ye kumakan de di k'o yira denmisɛn na ko denmisɛn y'a lɔn k'a fɔ ko silamaya ma ɲinɛ i kɔ de ko pilasi ba le i la silamaya rɔ k'a la i jo pilasi ni k'an cɛ lɔba di a la ala m'o kɛra an ye balimalu silamaya diina ni mansaba la se kamini kɔfɛ a lɔni denmisɛn ne kan i b'a tariku ma fɛnɛ mɔɔ ɲuman bɛ n tamina fɔlɔ habi ne nin ye ko fɔla o la denmisɛn don sura dɔ ye ko suratu kahf o tɔla ni falawo mɛn na o de jɔ kahf kɔrɔ le mani ka kan nɔ ko falawo o tɔla ni o mɛn na o de denmisɛn dɔ le wara ye i ma ala kan na olu ko fɔla olu ma se kira den de o ala ko innahum fityatun u lamɔ bɛrɛya n'o kisa na ni kuranna kɔnɔ ko denmisɛn ne sera o de amanu bi rabbihim olu limina an nal marima wazidnahum huda ni ala ka lugu jiri kan da yala depuis fɔlɔ denmisɛn olu le lɔ ni ala la diina nin na jamana mɔɔ bɛɛ biri ban bɛɛ kafiriya rɔ alu na wele la vraiment mɛ ni silamɛ ka ni sila tɛ kalu lɔ di a ma ɲa lamɔlu kalu bɛɛ n'aw kalu sɔrɔ ali fa ali b'i k'i bolo k'a don falawo la ala k'o la k'i ta fa ɲɛ o kɛra denmisɛn de di ko denmisɛn de y'a lɔn k'a fɔ n'alu k'i sɔn bi alu ɲɔnubara ta ni de alu n'o le ka kan n'alu k'i ban bi ali y'a lɔn k'a fɔ ko ala la diina kɔni tɛna la bi la a da bɛ mɛ denmisɛn wɛrɛ la mɛ ni denmisɛn mɛ tɛ kelen di k'ala jo ka ala hinɛ nale k'an cɛ diina dɛmɛ b'a di ala m'o le kɛra an ɲɛ o kɛra denmisɛn de di i ma ala kan mɛ sɛdina ibrahim fana ni ma an na denmisɛn tɛ de mɛ kelen a nana ma waati mɛn na tuma mɛn na a ka teran ta ka wa kafiri wulila joli la kadi kadi waati wala denmisɛn de sera de o ale nana kana la joli la kadi kadi ni sɔrɔ jolondi do kan ko a samina fatan yazkuruhum yuqalu lahu ibrahim ko an ka denmisɛn do kan mɛn de ko yalu ko fɔla sɔn o de tɛ ɲuman fɔla lu kɔsɔn k'a fɔla ma ko ibrahim a kɛra denmisɛn de di kila den bɛɛ kelen ni ala bolo kalifa la denmisɛnya waati de kɔrɔbaya ye nala le k'a sɔrɔ a ka jihadi siyaman kɛ ko k'a yira ka denmisɛn na k'a fɔ silamɛya diina mɛn ala bolo ye diina mɛn n'a bɛ fɔ a ma ko al-islam ko o la ni denmisɛn de kɔ kan ala la sebaya kɔfɛ k'a la jo an denmisɛnninw k'an kɛ lɔba di diina nin na ala m'o le kɛra an ɲɛ denmisɛn y'a lɔn k'a fɔ an pilasi tɛ diina nin kɔnɔ kurusiba don de ba bi denmisɛnya ale mɔbalu fana wele ladi ala bolo ko a ka denmisɛnya de la a ma lɔn k'a fɔ a diina ta waati de e de y'i fan k'a rɔ waati min na i ma diina ta waati kɔrɔbayani kɔfɛ i y'a to ɲuman kɛla ala ɲɛ mutu k'i lɔ i kɛnɛya waati o tuma fɛ i b'a kaɲalen mɛn na i tɛrɛmɛ kɛlɛ i kɛnɛya waati ala d'o ɲɔgɔn k'i ɲɛ hali n'i ma se bi denmisɛnya yɛrɛ kɛ mun fɛn di ka kurusibalu san lɔfɛrɛ k'o don i la ka o doloma di sɔn k'i lawura bila gbɛrɛ kurusi mɛn a kɔrɔ kari sɔn fo k'o bila gbɛrɛ silamaden do silama denmisɛn lɔdiya tɛ nin diina kɔnɔ silama denmisɛn yɛrɛ yɛrɛ jatela mun fɛn ni bi ala yɛrɛ jatela de k'a fɔ ko mɛ ne haramiya ni ala bolo k'o la dahani de ye alulu ɲɛ b'ale denmisɛnya waati k'a y'a cɛ ko denmisɛnya le o n'a o de nin maa damɛ daraban balikuya la i janti yɔrɔ i ni diira de ka kan wɛ hasa miiriyatiw ye yani mɔlu tɛ la ko denmisɛn b'i jija seli ma k'o di sa subhanallah denmisɛn b'i jija ala ko ma o ala mun o kama k'o fa wɔrɔ k'o siri ɲa
wallahi woni yama ti rokle woni piyama ti rokle kuma me woni piyama ti rokle ni ala le bolo demite nan bi jija ila dinama ala warisa ki toka uduma ila ti jansoro ni ka soro e fasiku ala e piyenin kan min be se tele la kuma kan ne di kabla mol toloro wala te mol ni nyonte demite ni ma bodina la ko demite ya anna demite ya bra kenya me kan biya nyalo ka ko demite ya man kan ka keti tim simple la cité la mayano kono ku ile kusi badone la ala ko ito mena bidemite no ni mema dolo min ka ere ko hakilika o tajati ala kana londo ka foko dolo haram yanni ala bulu ni mema ere ya kanin tiama ko da ko fala oro o tala demite ya lonke ko dawra demite ya ke kwa e vile la ala jamana kele la demite ya lodi badima ya lo yeme na urini abena na ke sababu yedi adoro ka be ni tubite ka lonko ala ko teni Allah kila kote ni sallallahu alaihi wasallam ki kodo ala we sababu ledi ini kodo na teme na udi choti iti kote uma uko dari tunkalo ni katre malo hada sahalun ba fi yele mena ala bi tubi islamo yenye ne ka lo ka ban kala ulama ti temre ya we daledi ala bulu kala mo ti amanka ki pinisho iti kote uko alama o ba ke ini ala ni nyombe ka sala mo ni kama mon sama ya ila abraban ko do bayala aka walila kuma e folanye kramol di kuma me aleta men wala la mendi atena na la barala muna bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun altre men barala ke wala kurukuru dala di sukuna wadi o bakati ko sera ko kala jo kasila nyuma no ya anyi ala mawkara mabari malu fudumi sen ya lo haramun ke barame albulu haramun kuma me albolo ka fo o te demi se ya place di dina ni kono nimbe alkama to matrele di kol kiamalo alkama ba su dunya tiyani ni wara gira tiyani kuntil didi demi sente ko demi sene janto lirero demi se janto lirero ikini jaga ijuma ni mo ka ju ya prolong iju iti bla ko siro mo me ko ki halaki ili ijawuma yahudian na farayan ko le kan halaki iko nyaye bi ulo imo nyaye bi ulo usana herete pe ukoto tempe ni kan tatinyente mi aluwole la dana aluwole la nala ko te sanka wuri da ambraya anyo ta ni ala ibla nyona anyo ta ana dina e tinya ambulo badima ulla panin ta nyawo me odini ila la mo tebe jo panin ta kala nyawma Allah man kala kata kala ti ministre la kata kala ti mais menu tinyani e choti men yalla tinyen nan de no wol foto men e bolan kan wala wonne ma ferna ekran na so après kana o kan ke an ke nyadi aliya tele kan no tinyen ko dimite e janti ro iju ikini blako anju bero me anju benye ole se tanadi alle ten be makki nyala nyana kala jo kambo ala jowula ala mo le kara anye ade malu an ko ni yalo ikra dinindi ikra mo badi kama musulman yalo ka po niki to ala la dinala wallahi ite sa pe fa soro binya fana ba tulila ala la dani fene ni bedi iri ni tuluna ala lela ka ala la dinala ke bore bo feni ki to ala la ele salatu ma da soro binya bra tulila o ko ni o te ko ma finindi o mi se la jeli yo no membra tami se la jeli membra tami ki dana tami biyaro ka ala ko bayila dem se yaro bayila na floro bayila te yaro ka ho ma kedaw ko wakela banko judi wo jeli bratani nalma lo ale mobile mayinika ka potene no ya neni aluma ala mo kera ka bade malu ka ala la dina mayele ka ala yere mayele ka kila dem mayele ka sunna mo mayele dina wo bere ko mayele o me kala ambulobi anya lon ka fo dumantana de anya lon ka fo wole kala sababu yadi adabadi siyamaye kala la banko judi ili la ala kala la munna ala menta yedi yadi ala menta ya alkamadi ile kala teno di wala ni tunkara hakili mayala iman kan ki disi de man sabawma
hakili ɲuman di an ma ala m'o kɛra ala don mayɛlɛ a suɲuman di ala di n'a mayɛlɛ a suɲuman di ala ko ko nin de e de kan ko abadan k'i t'o kɛ ala ko k'i ma taa nin na e de baarada kun o di i t'a ala mayɛlɛ kan i t'a ala di n'a mayɛlɛ kan i t'i mun kɛ ka silaba bɛrɛbɛrɛ dɔ misaliya fila pe ala ko wala taqrabu zina ay kiri ma do kanina de anu fɛ publicité kɛla kanin de la a ye kɛla radio la a ye kɛla télévision na mɔɔ le yɛrɛ b'u y'a kɛla hali lɔfɛlu kɔnɔ a pilakibali jɛni fanu bɛɛ fɛ balima ala ko k'i ma taa fɛn mɛn na a kɛ tɛ mutu de fo ka publicité kɛ k'a kɛ yanni jɛrɔ o ala lamɔnɛla le wo don kanin jɛn tɛ m'a fɔ mɔgɔkɔrɔ t'a kɛla de mais a siyaman ye denmisɛnnin de rɔ m'a mɔgɔkɔrɔ min b'a kɛ ele banni kɔ fudu kɛla k'o kɛ ele ye su le di i taamana i ye la k'a fɔ i b'a fa k'i to o kan kisi tɛ yen wɛ silama jeli la kankani de silama tɛ fɔ ala de mais silamaya bɛnna ma mɔgɔ min t'i bila ban fudu kɛla fudu kɛlen ko ale bolo a kanni na ko k'o tigi fɔ a to parce que hɛrɛ t'o la ko rɔ kanni kɛtɔ mun na e kanni kɛla kun ɲuman na muso y'i bolo i b'a kanni kɛ k'i to o ɲa ma ko k'i le fa donc ko denmisɛnnin yali jantali yɛrɛ rɔ i y'a lɔn denmisɛnya ka kan ka kɛ ala le ɲɛ i b'a kɛ ala ɲɛ i la denmisɛnya waati i kɔrɔbaya waati ni ala sɔnna ma ala t'i labila la tewu mɔgɔ mɔgɔ k'i janto ala rɔ i la nɔya waati gɛlɛya b'a t'i ma mais ele tɛna na gɛlɛya o santi la ala yɛrɛ de b'u kɛ taa lɔnni fɛ k'ala i jɔ ka hakili ɲuman d'a ma ala m'o kɛra kani ya m'o publicité an b'a kɛ ala kan kana ma don fɛn mɛn na denmisɛnnin o ye an ala sɔsɔ dɔ le di ala ko wali mɔmɛ ni minɛ ni ali kana riba dɔn u taara la fatani kan dɔ di mɛ jula dɔ le jula lɔ bi olu ma lɔn k'a fɔ ko jula de tɛ kɛra ni riba t'a rɔ olu m'o lɔn yɛrɛ ale y'a jate la k'i ba mɛn ko jula kɔ riba le koyi ba alibara yanni impliqué rɔ kojuya a tɛ taa tola ye o mɛ o di nin ye o ye adamadenya o ye adamaden na silamɛya rɔ tiɲɛsenba le di jahanama kɔnɔdenw sababuya ba dɔ le ye riba damu di ko k'an ma taa o la an tɛ ɲala o kɔ an bɔra banki lɔ a kama banki kala baratun i ma lakila kama sallallahu alaihi wasallam ko dunya laban b'a se riba di wara a di wara hatta ni mɔmɛ t'i ta kɔ a gbangba ni se o kan na kuma kɔrɔ tɛ ko gbangban bɛɛ mɛ sɛrɛ tɛ ko riba gbangban na e tɛ riba baara la mais dɔnni na don i la wuli dɔ ɲa dɔ kan yen nɔ hali ile ma ɲini o ɲa ma mɛ riba wuli na don i la wuli dɔ ɲa dɔ kan i d'o dɔn a gbangba dɔ b'i kan na hali ni ka taa ile ma baara kɛ babadema lo silamɛ ye janto yɛrɛ rɔ a tigitigi rɔ denmisɛn ye janto yɛrɛ rɔ cɛkɔrɔba lo musokɔrɔba lo o le bon ne la o le bon ne la a bɛ fɛnɛ ni o denmisɛn donna sababu kɔntɛ nɔ madama i le y'i taamana yanni i harijɛ ɲinina an tɛ sa i janto yɛrɛ rɔ i la diina i k'o labila ten foyi ɲɛ i y'a lɔn k'a fɔ i kɛnɛya mɛn nɔ o di nɔ o kan ka utiliser fɛn mɛn nɔ o le ye diina di ala ma ala diina nin kɔrɔtala an bolo babadema lo denmisɛnnin y'a lɔn k'a fɔ silamɛya ma ɲinali kɔ alu pilasi ba dɔ fana ye mun fɛ ni silamɛya nin kɔnɔ silamɛya kan nɔ fɛn mɛn na o ka ala kumakan min na ka to ala kɔ alu sɔrɔma lakurɔ ka to ala kɔ sɔrɔma fila lakurɔ i kana sɔn fɛn i sɔrɔma fila ye kasi i ba sɔrɔma fila ni ka wolokan min na ko fila i ladiɲɛ di bɛn kama sɔrɔ sɔrɔma la julu mɛ o di nin i na julu ɲuman mɛ donna o di o le sara t'i ɲɛ i la caman di bɛn mun na ala de ko k'e ɲali la ala k'i lɛmɛ na i b'a fɔ o kɛlɛ i b'a fɔ ala ma ye sa dogorete a sara ye tala ka di ma o denmisɛnnin o le yali janto ali ala kumakan min na alimɔ i b'a fila la kɔrɔ i ma mansaba kumakan mɛn subhanahu wa ta'ala wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana o aya fila fila le kɔnɔ kɔnɔ hansi bi a ma saba ko badema le y'olu di ni ka olu tɛ i ka mɛn ma don i la o ma don i la o tɛmɛ t'a la kama sɔrɔ i bɛ don o ma bɔ i la ala ko ale ye seli kɛ ale ye jaka di ele ye selikɛla ba jakabɔ nɔmansi ma i la seli tɛna ko ɲali ma ba i bɛ badema fila le fara o de man kan ka fara jakabɔla ba ele tɛna le ye seli di i la jakabɔ ɲatɛmɛ si ma kama sɔrɔ i bɛ badema fila le fara o di
o me o ni o ye badema le di adole an bani aya nan karanani man sabako ale ala bato alkana fla fara ala kane ale nyamo ba fla la ele bakala bato la badi te fla ka foya kala me mo ba fla tinyana foidi ya la ala bato nya toro foyi sala ele fana ne mo ba fla la bato baba le di na ele makote ala la mo ba fla la bato te na foyi di ma fla fla bele ke kala do ka hakli di amma ala mo kara ma bari malu ala sara nun kale ne ko di je mi fere fana ni ma ki ala bato kana fla fara ala ka ye nya mo ba fla la Allah kila fla go sallallahu alaihi wasallam ko kayri la rida Allah fi rida alwalidain ko ala la dinye wo mo ba fla la dinye le ro ala la mone wo mo ba fla la mone le ro nin be fala jonye adi ko fla ma benye khatatan adi ko demi sen nye ni ki ji jaska i mo ba fla la dinye amaka ala so soro de ka mo ba fla la dinye e la dinye te ko lo ala so kote ko ala dinye ma ibi mo ba fla la mone alu mone nti makuba ira ala koke iba ila mone ente ay hatero wala malu ire ilo la ala ko la ikalla mone o ko ma son koke ya Allah ta'ala la mone wa Allah kala ko sallallahu alaihi wasallam aqwa bi sagoro al jannatu tahta aqdam al ummahat kwari dine mo ba fla le sinkro ay ba mo to le sinkro ni ba ji wonya ni dia tor ni se kilo soro na kwari dine la ka ale le wodi ki maji kuma koro le imaji e soro ma flanye o de misel no dia do le plani dinaro e ma chede ana Allah kila sallallahu alaihi wasallam ana ya koro hiji wati abra safan marwo buri te kal kabala min ni ara fa lo ni ulu de ababa hiji la kana Allah kila soro ko ante kunna en koro mbra hiji ni ko beke ko eski kunna hake do mako Allah kila kan fi ma foi karo e ma foi kina hakero men ni ke yani iri te suri nyala ina hakero meno wala maifa iwa soro jonyaro kafri islam na ayo meno na braken na fulo di molbulu ba jo na fulo le di na ha na fulo ma ho cho ye wa sankaboro don ka kan horoya o na ori ni ine trete di yoro abri soro ki bla di yoro ipra kan hora me de kem me kumi ipra bra soro me ka di yoro kama ta na fulo yale la ni moment ko ka soro manye donc o ti libra do ni ke asoro ma hakero bare malu silamaya aya no sula ni nima demitenu silamaya platine mbakana aleleti kwari binete soro ko pimaji soro ma planye ke bere fana na Allah kila sallallahu alaihi wasallam soro ba urata akabara ni ma bekani akoko Allah kila an soro ba tanin ko feo wasi ko bara ni ma bere an kan kamen kan Allah kila ko nam soro ma braban sala inna le wala mai fali adinyo menu ye ikana te wulade atre wala men bra wati be ko alfu isoro mala bara lodi anyela atre men kala ki ala bara wulu kyako tinji men tunta tuna te o isoro ma bulu ki ji jawlu kana te nyana jamo di nyai isoro mala hal ni ka tre ka plata ni ko be ka pula go ka iko ma ti to manya men ka ti se kala jo ka ala fara no ka men ni kan ka appliquer badi ala mo le kara anye ma bare ma de metenu demiten jeli nan yayo la ayi senka o be la dunya tiye adlan la rikema tiye na sababu ya boni mundo al moiba fla sababu ya boni mundo moiba toto edo modo ye alire ma lo titadiri ale la fa dan na penya ka wona makota me ka udan no to benya ka adun dan na to diwe adanna sababu ya kan ka bono na rapo ro tinyana ida soro udi braban sala ala brakiti la kuna bu yalla udi ma ila dunya yebe ejijade enya mo ba plala ila kama yebe ejijade emo enya mo ba plala ma fo enya la ala sokoro halilu la ala sokoro la ayran la ka fo ne yala la jo anyo dunya nyoto ala ma so huma weira la kuni ma onya me tempe na dike ala kodi wala mari la kole me ala so kote kiji jay mo ba fla ite ko kal nyawro kala jo ka akrin madam ma ala mukra nafani Allah wa iyyakum bil Qur'an al Karim wa bi hadi sayyid al mursalin aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin min kulli dhanb fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim.
الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره إلى يوم يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، أيها الشباب، كم من الشباب أفسدوا دنياهم وأخراهم بمعصية الوالدين. ألم تفكروا حينما يتعب الآباء والأمهات من أجلكم؟ أمر على تندو كألا كنمالو كألا بركلا كألا ترى أي كثير نما كألا كلا كان صلى الله عليه وسلم أنا لابد كلو أنا قبل بابكو كألا موكرا نوتا مناي بدي ما ديمسنو ديمسن جيري جيري نمر على بنيروتين نمر على عركة مروتين كسببيا كه ولوبا صودي كسببيا كه ولوبا لا كفيدي وديمسن كشيابي alu tarikutil maininka aldo do faluye demise mimiri tumana mena isronfa ayesela ile la kola kadamina ina fudu wasima ay wodi men ni na wodi ni wodi ni tole afa sa adide lole soro we ta kodi wodi wo tron se bidamo se masaba wo selu kabango tini ile soron koro ay bara men bekela atlentra dana kirema toya men bekela so do beke wallahi atena la bekela o beke to le salli la balo wo se o me orini e kan ki miroma na ye se jeli kela ina kola kadami na kola taloma adise domnu fende do boya nyete adi konko mina domnu fende do dia nyete ya fa bo soro tendo di dia nya wo so ngotaku utoro ya melorini adamaden disukun kono bamuso disukun kono wo be minala demba soro lumena ele bi sura ke ro mena dalla e ke la ro rado utoro ya o kilin na be maso na den fe ko de o bunya ni ko ma na bunya o ma pa bunya o ma ina soro ma plaula ala kan ka monema muna ita ko ni malo nadi mo me ti te mo ne ko ni malo na ti ti na ala ko ni malo nadi ala kan ka monema ba muna adamaden ne kala nyona bo sababu ya di dunya kono demisenu kai janto ka ala kuma kamina kuma dan narawule masisa ka kila kuma kamina sallallahu alaihi wasallam ka banka nyamoy balla kan kamina ni ala to sokote kala ju ko no ya neni alumala mukra nama sabaku makamme wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibra ahaduhuma aw kilahuma فلا تقل لهما اف ولا تنهرهما في الاخر الايه ما سبق مكان فرانون ريكوري دي مثلما انك تربرا كرويا ادنا كما لو ما دام يفرما فلاي انا كما كرو بكو تانتان لولو كان كاول دروما سام لولو كان كاول دروما علي سامبينا علي سامبي لولو انت تدخل في الشباب ما دام برا نربوكان الى برالي كما كنتي بيرلا banti ma jajere mate bebo ni sorombale la mba masaba ko ku ka iraka kwale ala irele brala te anka na foi ba to fane ala kelempe ka banka nya mo ba flala mo ba fla ko ni ko sera do ro kelema ine fe ibra keseni wolo abidia ka didi abidia ka yele ide la ko men bidia yele kala yi sero wolo mo ba fla wolo brakanya ko no kera al fla do ro kele wala mal fla be kiji jade la bunyale salma ikela folma gwanza ko of meni nonna le era kala ko ju kuma ju su ni da ko ka dera do mantani of bi ka ko of ko fi sorombama kitela oke kitela jamalu plama ibala ni mpala kala ko of una kuma premantani fidini o ko dole men ka bo di kitela oke hada min nabi aula na farajela do maninke ko lo ko biro ba ira kini imiroma demisan jeli afa annabi demisan jeli annabi demisan jeli bal kaibe tire wo mo ye mo lo barima we danka de ya le di kala jo kan tanka danka de ya mala mo kera ala ko le do ke amo ibal ne na katral sani tauhidu kan koni ira islam ka yala ke na yoro me wulo
ali yisoromba na tara kadre plan ka la mala ke keleni ala ko ka tana le do kenye inna ibrahim wo fa tara ka to plan ka yaro kila de nodi ala kan ka kala kede yisoromba plan le tani kai to ala kelemanti yaka kila do le kan ka kalnye alu nyena ma do kalnye alu tani do kalnye ke kuma kanyuma le fala unye ina madine kan ka kero fanse hali ba ke jamana be president yisoromba plan ila le wulukoro kala jo kuno ya anye ala mole kara babade malu ani kuma la loyi ba ko bena wati bena okole tele plani anka hakiliji kala kunu ay here wati dolero nae donki atile tan folo nindi hadita nara kafalla kala sallallahu alaihi wasallam aku ko adamade ni baranyuma ke tile kro na baranyuma di dia alanye tile tani ko baranyuma ko dumambale alanye te baranyuma ke tile bere kro na di dia alanye kasi tile tani no donc in tele flo ha ko acha tile tana banya lo sundo watile kurana kran watile sadaka bo watile nyuma kasia nyuma bonna kasia idi teme na yoke karo tele sabale bidi ala konteno ome odini ko katani makwadi ha sallo kaya non ko bere watile Allah kala ko sallallahu alaihi wasallam lamal la nyonda watile ibrahim arigine afron sila la kanne watibe amboni tungoro lon tungoro celebratani tili woro tumratani jankim fana nyakoro lani no hera do fana ni ko nyarigine ni amra la tra kala joka arigine bi amala mo kera hera woto kundo na hera bere le fana na do fama ko taliba donc bari malu we hera le di hera ne tani ka hera bere kundo allo ala ko follone allo salilone ala ko fa salli rabbika wanhar ki sali marinye ila li ankante donc ana sali me kala silama la sali abe sali yanyere kan ko sali long silama la peti sali lone abi ala ko follone abi babade malu wolon fana ni menduma ala nya wolon katemi tembe kan wole liami ye kana teli men kala wolo la kajiri la bo o fulalu mala ya katambara nyuma be kan wolo ate men tinya ki ate ha ate men tinya sanyo wati le roni kaliyan kana te sallo idi bara su kali teli men kato wolo la Allah kala le ka fo ne ma fo de sallallahu alaihi wasallam ali tere gena wo men kato wolo ye liyan kana te men kala woli ko le bara wolo duma ala nya wolo jili mena fo pe bolo dini ko le duma ala nya wolo katambara be kan abrana hadisa dola afana fawaliya anta kumala oka walla kila ko sallallahu alaihi wasallam lianse monen pinye iki ban liambo kuma kiki ni madana telefo ala de kana sei parce que telefo ala ta onya tono kina lianse nye iki ban liambo la don liambo protecteur ka ponima ke la dina bratinye mais ya lon ka pila kila mala nya ko bado yadi ni ka se tinye ki ba e o to men kala wodi na e tere kena body Allah kala kan ko halima wa kini ma dana teliro la ba ko no ti kan ka do ibrahim men to ba yi kan wolo e de ya lo la men ma woro tine ko li an ko kama gbele yani aponi hali muso men te tele bolo ma ko be wa tele kenero al ko no kini seldi na kalu wa tere ai na ko ele le luti ma woro fi kala wa ka to mi ke ko men italo ikan ka lo ko me woni ni ko na fa malodi ko se bena ko lodi kala julli ambote kadi amma ala mole kara ka tidamma ala mo kara ma ani kuma bla kairaka sali lombati sali lonede silaman la petilo sali lone ala ko polone kana tele lone ala nye don lonte bala gine kan la sali bracket doni sallo mbati ya wala memma wole iri yani aidi babu la boka tidio pambe ala dio bale kuma la pambe ala barahira kinye yo kala so kodi ima ala kam qur'ana kono alam tara ila alladhina badalu ni'matallahi kufra wa halu qawmahum dar albawa jahannam yaslawnaha ala man kira jahannama
kima moluwa momen ka ala nema fale kafiri ala ala nema ta kadima ika ka ala bo ala kuma qur'an mundi fi baral ma ka tilitani ko sallu fana ne kana tele ke salike sala di ta kilado arjina ko no te me kana tala ngani re la damna ire la damna ila be me ani signelu ni bade malu wala damna o agilité c'est la alama asité c'est la alama asubuti c'est la alama kanyuke anya domu abobo na hira na kan kana darjine o hira ba ko ni yawo ire banko tini ko ke don kodi annebra salike domiya annebra salike do miloni bade malu donc la ka tete do mindi ko kito do mina sai wi fraka arjine ire ta kuma le me ka do ko te de ki ta kuma me women ti dumeni jolo ka ha rawata ala ire ta nyalu ran chamalo fini ate kuma ni ma ira fife bade ma ko ne te mema ko ni momenti ka dinya do lo mi al chama do lo sentaro arjine ko no de dari do lo mi arjine ko no na fura ki sente arjine do loro o go e kitero na arjine do lo le ran lo fu an na so ko no amina hali selite abra bo fal la fa ko jinja bade ma silama de nuli e ko na mina ko alma ko silama ya sona lebi silama ya te sona doloma dina ku sunala kalaji avec dolo interdit c'est mais boli re kalama idi silama de nuli e misiri la so abo ngana nadi dolomi foto ku ketadi kamin sallomba wala ma sallomba wa a interdit ne ni ha iyan mba nema men kana nyani kala jo kan kala kun malomba di aro ala mole kara ana batu kala jo kaminanna ala mole kara kuma ken dimisen nenye ko lel jantu ali yallo dimsen kan ka te ala nenye ka ala batu ki di jawma na fura ko ala batu le tetile satadi foto ba ki ala batu la ledi wallahi esa fusai ba ni ki bala batu ma bana ni foto le ko nam walla wiya ko kane adi demisen ko kala batu kala ala batu ko mina pankala ibamen ke demisen nama na ala ko nama ba ko ba de tawla ala do nyala do nye ke ala kan batu fulani isomba fulala kuro kuma keri kum fen fulana ka ale na ali katre kuma rabulumbo ko kanya mo iba fulala na make ala ko di koni ba go nya mo ba fulala illa nyali ka dolota ka di fama ka tigedi ka di fama ala ko ni fama de na wala ni wala de ko hina isomba fulala ala batu ko le kaka ali re kan na nya ko le ko ga biaro kala jo ka hakli ma da mala mukra ka bi da mala mukra kan tanga jana wala mukra kana juma se ala mukra ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان اللهم من أراد بالإسلام وبالمسلمين سوءا فأشغله في نفسه واجعل تدميره يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قوموا إلى الصلاة ورحمة الله